Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Bwanji ukulirira kwa ine auza Aisraeli aziyenda. Mautawa timakumana nawo pa loweruka loyera, makamaka mawu achitatu. Auze Aisraeli aziyenda. Pali nthawi yopemphera, pali nthawi yoyamba kugwira ntchito, nthawi yopempha chithandizo cha Mulungu, nthawi yochitako mbali yathu kuti Mulungu atikankhe. Auza Aisraeli aziyenda. Aigupto mukuwaonawa simudzawaonanso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 24 Julayi chaka cha 2023. ndi Lolemba la Mulungu wa 16 Pachaka. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Exodo mutu wa 14 ndime ya 5 kulekeza 18. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo yochokera pa mawu a m'buku la Exodo lomwero mutu wa 15. Ndidzayimbira chauta ine chifukwa choti wapambana, chifukwa wapambana. Ndi salimo yathu zikungotikumbutsa Pasaka mawu a tsiku la lero. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera mutu wa 12 ndime ya 38 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 12 ndime ya 38 kulekeza 42. Pa nthawi yomweyo aphunzitsi ena amalamulo ndi Afarisi ena adawuza Yesu kuti, aphunzitsi, tufuna kuti mutionetse chizindikiro chozizwitsa. Koma Yesu adati, anthu a m'badwo uno ndi oyipa ndi osakhulupirika. Amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa, koma sadzachiona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja anali m'mimba mwa nsomba chija masiku atatu usana ndi usiku, momwemonso Mwana wa Munthu adzakhala mkati mwa nthaka masiku atatu usana ndi usiku. Pa tsiku la chiweruzo anthu a ku Ninive adzauka pamodzi ndi anthu a m'badwo uno nawatsutsa. Paja iwo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipotu pano pali oposa Yona amene. Pa tsiku la chiweruzo mfumukazi yakumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu a m'badwo uno niwatsutsa. Paja iwo adachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi kudzamva zoyankhula za nzeru za mfumu Solomoni. Ndipotu pano pali oposa Solomoni amene. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ulendo wa ku Kanaani wavuta. Ulendo wa ku Kanaani uli mkatikati. Pali nyimbo timayimba, Israeli anavutika mana mana, ulendo wawo wa ku Kanaani mana mana, anamva ludzu anamva njala mana mana. Aisraeli akuyenda akutuluka mu Igupto, akupita ku dziko la malonjezo. Tizituluka mu kapolo, tizipita ku dziko limene Mulungu akufuna tikhale. Koma atangotuluka choncho, tikuona choyambirira nchoti Farao analola kuti azipita. Ataona mikwingwirima yosiyanasiyana, ataona miliri khumi ija yosiyanasiyana, akuti zipitani mwatitopetsa. Koma atangowapanga lirizi choncho, Farao jankuona kuti tsopano ntchito azitigwirira ndani, tsopano tizilamulira ndani. Kenaka anadzasinthanso maganizo. Anauza ankhondo ake, tapangani army yamphamvu kwambiri, 600 chariots. That was the best tool to use those days. Nde anamangirira zipangizo zawo, kwathamangiranso Aisraeli aja kuti akabweze. Satana tikalimbana naye podalira mphamvu ya Mulungu amagonja. Koma tisayembekeze kuti akagonja amangotisiyasiya, kapena tikamathana naye amangotisiyasiya. Ayi. Ena adalalika, nkhonya imodzi simukwana.
amayesetsa njira zonse kuti sakasaka kuti tibwererebe mu ukapolo wake. Nchifukwa tikawerenga kalata yoyamba ya Petro mutu wa 5 ndi ma 8 amanena kuti abale tikhale osamala chifukwa mdani wathu uja Satana ali paliwamba kusakasaka wina oti amudi, ali kubangula. The devil is prowling around like a roaring lion looking for someone to devour. Stand up strong in faith. Farao walola kuti azipita yekha akuwatsatira kuti alimbane nawo. Ndetaona kuti Mulungu analola dala Satana uja azimutsata, Farao uja azatsata Aisraeli aja. Akubwera ndi 600 chariots kuti awagonjetsa Aisraeli. Aisraeli analibe chipangizo china chilichonse choti alimbane ndi ankhondo a Farao. Chimene amadalira iwo ndi monga analankhulira David uja, ngodala iye amene ali kudza m'dzina la Ambuye. Ankhondo a Farao akadali pakati pathu amabwera ndi ndalama zawo, amabwera kuti tivomereze maukwati amuna okhaokha, maukwati akazi okhaokha. Ndipo pamene akuti andikira ife timanjenjemera, ena timakodzedwa, ena timalira, zina zotisakambe. Komano ubwino wake Mulungu amangowalola dala kuti atiopseze, kuti iye aonetse ukulu wake. Akubwera ankhondo a Farao ali pakati pathu. Oti tikapita ku khoti nkhani aliyense nkumachita zoti awa ndi olakwa awa. Ungamvera nkhani yatembenuka akuti basi wash out ankhondo a Farao. Nde Mulungu akunena kuti atiopseze chotani, akagwiritse ntchito akavalo chotani, mphamvu zawo chotani, akapondereze chilungamo chotani. Chautalero akuti Aigupto mukwaonawa simudzawaonanso. Ngati mulipo andale amene mwatizunza kokwanira, mwatilonjeza kokwanira, koma simukukwaniritsa, pano mukutitenga ngati achule, mukutitenga ngati anthu opanda mphamvu, mukutitenga ngati useless people. Chauta kwa inu andale akuti sitidzakuonaninso. Nkutheka ena chifukwa cha chuma chanu mukupondereza chilungamo m'mabwalomu, chifukwa kuti Mulungu adakupatsani kuthekera kotanthauzira malamulo, ndipo malamulo aja mmatha kupotoza wire nile. Chauta akuti ife ana ake tipitirize kupemphera chifukwa sitidzakuonaninso. Nkutheka ndinu antchito amene amakusirani ana m'makomomu, mabwana akachoka amango amenya makofi kumamwera mkaka. Chauta akuti sitidzakuonaninso. These are very powerful words. Akupita kwa ife amene timachita zosemphana ndi zimene Mulungu amafuna. Koma the goodness with our Lord akayankhula choncho amafuna tisinthe, amatilandiranso. Machimo athu atachuluka chotani, he is ready to receive us. Then Aisraeli aopsezedwa, akulira, akuona kuti they are in danger. Nkoyenera ndipo nkofunika kuti tizilira tikaopsezedwa. Paja kuti mwana osalira amafera m'mazira. Komano chimene alakwitsa Aisraeli ndi chimodzi chokha, kuti nkulira mwawo ayambaso kulalata. Munafuna kuti ife tidzafere kuno, tidakuwuzira ntuni zimenezi kuti mufuna mungotipha, kodi mmaona ngati ku Igupto kuja kunalibe manda oti akadatha kutikako, zimenezi tidakuwuzira ntuni. Pamene zinthu zatithina, it's good to share with others. It's good to turn to God and say, look, I'm suffering. Look, I'm in danger. Koma ambiri now, we go the Jewish way of doing things. Kulalata. Munthu wapanikizika zinthu zakuthina, ndeti mazilemba zimilandu nkuponya pa Facebook, nkuponya pa WhatsApp. Chimasintha ndi chani? Learn to cry to your God. Nchifukwa tsono Mulungu akumuuza Mose kuti iwe Mose, nanga Mose akakhala pakati pa Aisraeli, he was a good leader, amaonetsa strength yake, osonetsa kuti akutekeseka, ngakhale nayenso mwina mwawo munthu zimamuopsa. Koma akakatembenukira kwa Mulungu ndi amakayamba kulira tsopano. Aona ana atate ananuwa ndichita nawo bwanji? Nde Mulungu lero akumuuza, iweyo m'malo mochedwa ndi kulirira kwa ine, auza Aisraeli aziyenda. Auza Aisraeli aziyenda. Ambiri zinthu zikatithina, timapanga the Moses way kumangolira. Akuti tisayime, tizipitabe chitsogolo. Kwina kuti kumpempha, kwina kuti kupita chitsogolo, kwina kuti kumpempha, kwina kuti kulira, kwina kuti kugwira ntchito, kwina kuti kupemphera. Chimene akufuna kutanthauza apa ndi chani? There is no way kuti mavuto atithina, njala yabwera, kolera wabwera, kaya matenda otana atizinga,
ife basi nkungonena kuti timapemphera kwambiri tikhala mchechi 24 hours chakuti akuti taziyendani musachedwe nkulira tikamuuza Ambuye tithandizeni mbali yathu tizipanga. Ndakhala ndikupereka zitsanzo zosiyanasiyana. Mwabwera kolera mmudzi simungakhale 24 hours usonkhana mchechi kuti Ambuye chonde tithandizeni okumutanena malilime chotani. Nava kuti azathu akumwera kwamati maliraka okotitanena maliraka chotani. Ngati ife mbali yathu siti kuchita Mulungu ndithudi tiona ngati sakutithandiza. Auza Israeli aziyenda kolera wavuta tikagwada 2 minutes 2 hours tituluke tisesesese tikwirire zithapwi Mulungu ati yankatithandiza. Auza Israeli aziyenda. The point is ilipo nthawi yopemphera, ilipo nthawi yogwira ntchito. Ambuye ndifuna zokolola zambiri chonde ndithandizeni. Dzuka mmawa pita kudimba kagwire ntchito. Ukabwerako thokoza anakupatsa mphamvu zogwirira ntchito. Routine yako ikhale manager. Prayer, action, action, prayer, prayer, action. Udzapeza zinthu zambiri. Ndakhala ndikugwiritsa ntchito chitsanzo chofoira koma chimandisangalatsa. Ntsikana afuna banja. Basi kumwango pemphera kuvala kolona wina apa alipeza tiyambo kutenga ngati wa misala. Pemphera bwinobwino, lowa mchechi, dzilemekeze, khala wamakhalidwe abwino, usati dzibweziraka. Ayi. Kenakonso zizisamala kuthupi. Auze Aisraeli aziyenda. N'chifukwa chake Ambuye Yesu muthenga wabwino muja akudzudzula mtundu wa anthu amene amangofuna zozizwitsa. Akuti mtundu uno ndi mtundu okanika, mtundu umene umangofuna zozizwitsa basi. You are an evil and adulterous generation. Kungofuna tione zozizwitsa pamene ifeyo sitikufuna kumkhulupirira iye amene amapereka zozizwitsa. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti anthu ambado uno ndoyipa ndosakhulupirika amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa koma sadzachiona chizindikiro chokupatula cha Yona chija. Tizikhala ndi chikhulupiriro mwa Ambuye wathu kuti zimene tikupempha zichitika. Ngati tikupempha moyenerera ndi mitima yoyera ndipo tikupempha pokhulupirira kuti iye ndi tate wathu ndithudi sadzalephera kuti yankha mapemphero athu. Komano tidziwe kuti pamene tikumpemphapo nthawi zina God's leading imoneka ngati sikuwala kwenikweni. Koma papita pa nthawi ndi pamene timadzaona kuwala kwake kwa Mulungu. Izi ndi zimene amaona Aisraeli. Wachitira zazikulu miliri yosiyanasiyana. Muliri woyamba Farao sadzalola kuti azipita. Muliri wachisanu, muliri wa 7, muliri wa 10 ndi pamene amoza kuti dzipitani. Owalola akuwalondolanso. Inde ngakhale pamene amatulutsapo amadabwa kuti tiwolokera kotani uko. Nthawi zina kumene akutitengera Mulungu timaona ngati siku abwino chifukwa chokhazikika paungofuna zozizwitsa za lero. Atokhala matenda, utokhala usiwa, kutokhala ujetsedwa ntchito, litokhala banja kumapendekera, unsembe kumapendekera. Ife nkumona ngati Mulungu atitaya. Ayi, tipitirize kumkhulupirira. Tipitirize kulirira kwa iye ndi mtima woona kuti Ambuye ndokulilirani chifukwa ndimakukhulupirirani. Koma koposaposa akuti tiziyenda. Mix prayer and action. Ndidzayimbira chauta ine chifukwa choti wapambana. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. To